mata saluhuna ruas ni Huriatta HKBP Resort Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja. Tabuka masuk pertanyaan atta di bagasan Borminon jumulo mahita martang yang nahohong di bagasan rohat tadi martang yang mahita. Tapuji matuhatta marhite edde nomor 565 ayat sada dohot ayat 'Hide kuarni debata ama dohot kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot kuarni tot di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anak na gawe perdengganan tarimot tudo satta hamu ale ak kadongan molosongoni dihaolongi debata hita ikut dohot do hita masih haolongan sama hita. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergugu na suhatu dosan amanami na di banua gincang. Mauliate ma rohanami tuho ala dilehon ho anak muna sasadei tuhami dala di balua ho hami sian gongkoman ni sibolis. Upangido hami tuho seramoti hami di bagasan hatam asa margugu hami jumpa masa susah dohot hagugutan. Saise sama dosa nami dohot pengalasion nami di hatam na badiai. Sai perbadiai maroha nami marhite tordim. Jalapa masuk kami tuhamu dua sogot. Asa pujion nami hodisi rodi saliling nililingna. Marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata nagabi turkuk di pertanyaan atta bornginon ima na tersurat di Matius bidu 27 mamuka sian ayat sada saat rodi ayat 10 rap mahita majahat torang ni arinai mertuk masude akka situani malin dohot situani bangsoi dok Pak Yesus laho mamusa ibana ditali jala dito guna sida ma ibana laho pasahaton tupanguhum silatus. Jadi dung di ida si Judas parjehi nanang hona uhum nama ibana disolsoli marohana dipaulak ma na 70 rupiah tuak kasih tuani malim dohot situani bangsoi. Nin nama salah doahu hujehehon dohape na somar pipot alai di dok nasida ma
dan rodi dihami hodo nasari disi. Jadi ditipalhon maperaki tu bagasa joroi laus sumurut siani laho manikot. Alai dibuat akasit tua di malin ma hebengi ninnama. Dan jadi pada umumu itu artani joro aitu horni mudar dui. Dalam artus ni roha nasida manuhrostat tu ladang ni paddi hudun bahen perbadaan ni halak dagang. Alani ido bahen namar kuari ladang mudar rodi sadario. Disima jumpa hatani panurerang Jeremia nama dok dibuat nasida do na 30 rupiai asam ni nani asam di asam deba anak Israel dungi dilehon mai manhur ladang ni pad di hudun songon na ni dokon ni tuhani tuahu ido sahatna mertua do na tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Marede hita siabuk wede nomor 450 ayat sada. Martangi yang mahita asini rohama dihamu dohot dami nasian Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutna amang inang tapuka maturku renungan di partangyangan di Bornginon tarsurat mai sian buku sada Musa bidu 30 mamuka sian ayat 20 sahatu ayat 30 sada Musa bidu 30 ayat 20 sahatu ayat 30 songonon matar surat di sini. Jadi dung tolha si Joseph tu labung ni akka hahanai diosari nasi dama bajuna baju sakuborna naga jangi na pinakinay dungi ditakup nasida ibana jalan dabu ibana tu godung alai rumar godungi dang marisiay dungi hudul maanggo nasida mangan sagu-sagu dungi manatap-natap manasida gabe di ida mak marudur halak Ismail Rosian Gilead Rab Dohot Utonasida aka nama musuh pamurpuri miak na khusus Dohot Hamijon aka na laut tuat tutano Misir palak kahosa. Jadi ninasi Juda matu aka haha angginai ahama labata molo itabunu anggitai jala ita porso mudernai beta ita gadis maibana tu halak Ismailan asa unang mangonai tangan hita tu ibana ay anggita jala sibukta ibana jadi ditangihon aka haha angginai ibana dungi dinama molus aka partiga-tiga halak midiani
dienet nasida masih Joseph sian godung itu gijang. Jala digadi si Joseph harga 20 rupiah tu halak Ismail. Akan nama puan si Joseph tu tano Misir. Dungi mulak ma si Ruben tu godungi HP dang be di bagasan godungi didapot si Joseph. Jadi disansani ma akka ulos na. Dungi mulak ma ibana tu akka angginai nin nama. Dang be disi dagdanaki. Tu dia nama au ido yangko sahatna. Kurian na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus ditiki na parpudion ragado terbege padohan human trafficking atau perdagangan manusia. Manang akrab tabege godang akana manggadis jolma. Godang domuse amang inang terbege di bagasan ditiki na parpudion diculik seorang anak laho membuat satu organ tubuhnya diperjualbelikan seperti benda mati. Banyak juga kita dengar di baritahon di mass media atau di dalam media cetak elektronik dohot aka na asing nai nama baritahon macai ragato aka perdagangan manusia yang dewasa ataupun bayi bahkan sampai ke luar negeri diperjualbelikan hanya untuk mengambil salah satu organ tubuhnya, semisalnya kornea matanya atau transplantasi jantung dohot aka organ na asing. Onma amang inang na masa ditongan di Portibita di bagasan na parpudion. Tetapi ternyata dalam hal perdagangan manusia itu juga diceritakan di dalam nats renungan hari ini. Ima taringo ti si Joseph dohot aka hahana. Molo si Joseph adalah anak siapudan yang paling bungsu. Didok di bagasan turpukon di gadis masih Josephon tu halak Ismail argana 20.000. Jalan menggaris ibana dan naasi. Tetapi saudara kandungnya sendiri yang satu ayah. Bukan orang lain yang menjual Yusuf, tetapi adalah saudara kandungnya. Tentu adong do alasan puasa gabe di Jeheon si Josephon tu halak Ismail. Ima ala sogor rohani akka ahana tu si Joseph. Mengapa mereka begitu membenci Yusuf? Karena mereka melihat bahwa ayahnya Yakub terlalu mengidolakan atau terlalu membuat Yusuf menjadi orang yang super di antara mereka semua, sehingga muncullah rasa iri hati dan cemburu kepada adiknya Yusuf ini, sehingga mereka memiliki rencana untuk membunuh Yusuf. Puasa ada rohana naing mamunu si Joseph akahahanaon ima ala adong roha kecemburuan di bagasan diri nasida. Kurian nahina kolongan odo memang jojot nama sabitongan ni keluarga. Saya adong do ya nakota nah menurut pandangan kita itu lebih pintar atau lebih kita banggakan dibanding yang lain. Ali sipata jojot gabi palubihu kita mabahen perbedaan. Palubihu kita mabahen jenjang di antara nasida. Jadi dang bui tardok nasida alai bui jadi di bagasan rohana songon naminet rohani hahanai isarana manang anggina molo adong sasahalak na tabangga ditongani iya nakota. Mungkin setiap keluarga semisalnya memiliki 3 orang anak lalu menganggap anak yang kedua ini adalah anak yang paling sopan, yang paling pintar, yang paling hebat, lalu terus-terus dibanggakan dan dibanding-bandingkan dengan adik-adik dan abangnya. Kurang dinggan dong mulo songonon amang nang secara psikologis. Karena memang setiap anak memiliki kelebihan dan keistimewaannya masing-masing. On maparsi ajaran dapat jul. Karena sesuatu yang menurut Yakub normal-normal saja. Ketika dia memberi
jubah yang paling mewah untuk Yusuf. Tetapi ketika kakaknya Hahanai sudah memerengi, gabe songon namene rohana sida. Tentu ini hal yang sangat wajar. Seluruh saudara dari Yusuf merasa mengapa harus Yusuf yang lebih diistimewakan, sedangkan kami tidak. Bahkan lebih daripada itu, Yusuf diangkat menjadi mata-mata bagi saudara-saudaranya di tiki mangulaun aka ulauna. Yusuf dipilih oleh Yakub untuk menjadi mata-mata bagi abang-abangnya. Ketika mereka bekerja di ladang, disuruh masih Joseph bisi laho mamata-matai denggan do parulaun nasida manang daw. Ima tugas na pinasaat ni si Jacob tu si Yusuf. Nama bahen sogo rohani aka Hahanai. Napatuluhon amang inang kuasa sogo rohani Hahanai tu si Joseph. Ima lantabama sogo ni rohani Hahana tu si Joseph ala di Papua si Joseph lapatan ni Pina tu akka Hahanai. Dia menceritakan arti dari mimpi Yusuf kepada saudara-saudaranya. Ketika berkas dari gandum saudaranya, abangnya Hahanai menyembah berkas gandum dari milik Yosef. Odo nama bayan lam suguma rohani aka Hahanai. Mereka merasa ini siap kudan, tapi kenapa seperti mengatur kami, atau berkata kami menyembah dia. Ini semua tidak ada. Ini semua adalah sebuah kebohongan. Itu nama bahan gabi subuh rohani Hahanai. Inilah yang menjadi faktor-faktor membuat mereka bersepakat, bersekongkol di tikiro si Joseph mamata-matai Hahanai, bersekongkol manasida lahum mamun. Nang penian di bagasan terpukon di dokro masih Juda. Jadi ide ini untuk menjual si Joseph muncul dari saudaranya bernama Juda. Apa untung kita kalau kita jual? Kalau kita bunuh, lebih baik kita jual saja kepada orang Ismail yang lewat itu. Tidak umbahin dan jadi dibunuh si Joseph. Ale mula pikiran atau rencana pertama adalah membunuh. Lalu kemudian mereka menjual supaya ada keuntungan bagi mereka. Urian nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ahama parsia jaran na arga, mutiha na arga market terpukon. Na parjolo marsiajar dohita, songon na toras. Asa adong sikap na somardikan tuaka ianakon. Songon na binahin ni si Jacob tu si Joseph. Ini sangat penting amang dan inang, karena boleh saja di dalam keluarga kita memiliki anak yang kita anggap atau kita banggakan. Alai gabi mardikan kita tunasida dohotu aka haha namanang anggina. Kurang dengan do sikap nasongoni nasipata menimbulkan kecemburuan. Kurang dengan persauran di aka namar haha maranggi. Songon si Joseph dohot aka hahana. Alin dapat dua hon damang dainang marhite turpuk jamita di borninon. Molo tung adong sogoni roha di tongan ni parsaurat. Molo adong sogoni roha di tongan ni keluarga ikon hatokma di pature. Unang sanga mangipuk-ipuk sian sogoni roha gabe kosong. Seperti yang dialami oleh saudara-saudara Yusuf, menjadi memiliki kebencian. Jala dung gabe kosong sahat ma tu keinginan untuk membunuh seperti yang dilakukan oleh saudara-saudara Yusuf. Jala gudangdo di media massa diberitakan somoni. Tidak sering kita dengarkan di masa-masa sekarang ini, di mana banyak yang kakak beradik sudah saling membunuh, melaporkan ke pengadilan, orang tua juga melaporkan anaknya, anaknya juga begitu. Lalu seorang anak juga membunuh kakaknya dan seterusnya. Sasitong na adong do bocil nii. Ala nii mau adong na urang denggan di tongan di keluarga ikon hatok ma di pature di padenggan. Asa unang adong timbul keinginan atau kosong di bagasan genuk rohat. Alay na mangihut na patuluhon. Toktong ma kita marsi hajar. Asamian holong ni rohai di bagasan multa. Memiliki kasih, karena kasih menutupi banyak sekali dosa. Lapatana di siamang inang molo adong do holong di bagasan rohata gabi boy mahita mga leon
aka pengampunan. Molodong do holong ni roha di bagasan dirita, maka kita akan menjadi orang yang boleh menjadi seperti bagian dari hidup yang menganggap orang lain adalah hidup kita. Homo homini homo. Manusia menjadi teman baginya manusia. Unang homo homini lupus. Manusia menjadi tanda kutip binatang buas bagi sesamanya. Itu karena tidak memiliki kasih. Jadi dia menganggap orang lain itu orang asing, menganggap orang yang berada di luar dirinya itu tidak penting baginya. Sasitongna ala dangadong mian holong di bagasan diri. Oleh karena itu kita harus sekali memiliki kasih. Dengan kasih kita akan mengampuni. Dengan kasih kita akan memiliki kerendahan hati. Dengan kasih yang kita miliki, maka kita akan memiliki sedikit kompromi atas sesuatu yang mungkin telah menyakiti kita. Ale alaumbal gado holongi gabe olo mahita merdeka. Ini perlu sekali yang menginang untuk kita tanamkan dalam diri kita juga tuaka yana kota. Ale napau pato namanginang mutian harga marhite turpuk jamita di partangyangan taborginon marsiajar mahita asa olo hita jalabui hita mangarajai dirita, mengendalikan diri kita dari segala keinginan atau hawa nafsu atau mencari peruntungan yang dapat menguntungkan diri kita sendiri saja tetapi mengabaikan orang lain. Ala 20 rupiah do umbahen 3 gadis si Joseph tuhalak Ismail. Mereka memikirkan keuntungan untuk diri mereka sendiri. Ima akahahan si Joseph itu. Dan sehingga karena mereka ingin mencari peruntungan bagi diri mereka sendiri, mereka tidak memperdulikan lagi bagaimana keadaan adiknya si Joseph. Jojo dura amanginang secara tidak sengaja karena kita mau mengambil untuk diri kita, asal masonang au, asal maadong diau, asal madapot diau, kita tidak memikirkan lagi orang lain. Dan ternyata ini adalah sesuatu yang ditentang oleh Tuhan. Kita tidak boleh menjadi homo homini lupus kepada orang lain, atau kita seperti menjadi binatang buas bagi orang lain yang menerkam, mencari keuntungan, tidak memperdulikan. Tetapi kita harus menjadi homo homini homo, teman manusia menjadi teman bagi saudaranya manusia, memperlakukan orang lain seperti apa yang kita harapkan kita akan diperlakukan. Apa yang kau ingin harapkan terjadi padamu, lakukanlah itu juga kepada saudaramu. Jadi kalau kita mau baik amanginang dengan madibahen atau di parulaun nidongan dengan batu kita, maka kita pun harus berbuat demikian. Jangan pernah mau hanya karena ingin sesuatu yang sesaat asal magodang dia, tidak memperdulikan orang lain. Ayo jadi song dia amanginang, apalagi namar pestaon, bolong amangan akalak batak dan diperdulin bedongan asal madong, adong dia. Gabe homo homini lupus do akka jol mana perjolo mangani. Tidak memperdulikan yang di belakang. Ini sangat-sangat tidak baik. Jadi kita harus memikirkan juga kepentingan orang lain. Jangan hanya demi mencari peruntungan bagi kita. Pertimbangan wahadon nonasida apa yang akan terjadi bukan hanya demi diri kita saja. On mamanginang nagabi renungan dihita di bagasan borginon marsiajar hita sian akka namarhaha marangi si Joseph do akka hahana. Anggiat ma gabi pasu-pasu tu hita salukutna marsiajar hita jalan margogo mahita marhituton di parbadia asabui hita mangulahon nahubar tulomoni rohani debata. Amin. Martangiang mahita. Pinuji pinasanggap magoarmu ale Tuhan para si roha na mga lehon ni hami las ni roha di bagasan o bason parhite partangyangan wilayah di Ganukwek. Tuhan ajari mahami songon nanidok ni hatam parhite jamita di bagasan Bornginon. Toktong mahami ale Tuhan mian maholong ni rohai di tonga-tonga ni parsaoran nami manang di dia pehami maringana. Mian maholong ni rohai di tonga ni keluarga nami. Molotung pe ado ngoti perbedaan pendapat asiroham ajari mahami laho marserep ni roha pature turehon akan nahurang
di tongan ni keluarga. Tarlumo bima na marhaha marangi. Ale Tuhan para si roha. Toktong ma tondimi namian di bagasan roha dohot pikiran nami. Asa margo gohami lahu mamulahon. Jala asa margo gohami ale Tuhan. Lahu patuduhon holong ni roham na nilehommu Tuhami ganu. Asi roham jala sesama dosa nami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluahan. Martangiang kami tua depanmu. Amin. Huriana hinaholongan Maret de Mahita sian buku ede nomor 120 ayat 1 sahatu ayat 2 jalata pasahat ma peleata. Tatangnya koma peleata tua dopan di bata martanya mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroron di saluhut sileo-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilehom itu hami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na khusus di jolom paso-paso may jalar ramoti asa huparhasya kami peleanon patibulhon harajawmu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang di silehon-lehon itu kami. Asalam gir-gir hami madok meliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita martangiang ditangiang ale aman nami. Ale aman nami na di banua gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajawmu. Saya saun malongo ni roham di banua tong aun songo na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion panguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togi hontu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amin. Asini rohan itu hata Yesus Kristus. Holong ni rohan ni debata ama. Dohat parsaoran itu di parbadia ma. Nama dongani hamu salungkut na. Amin. Horas marihita salukut.